W 2018 roku rozpoczęliśmy świętowanie stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę. Należy jednak pamiętać, że niektóre regiony naszego kraju powróciły do macierzy znacznie później. Tak było na przykład w wypadku Pomorza. Zdaniem niektórych badaczy o pełnym odzyskaniu niepodległości możemy mówić dopiero wtedy, gdy Polska odzyskała swoje okno na świat. Takim właśnie oknem stała się Gdynia. Jesteśmy w takim ciekawym miejscu, gdzie było serce dawnej Gdyni. Plac Kaszubski, dokładnie w tym miejscu, w którym jesteśmy, jeszcze w czasach XV-XVI wiek, XVII znajdowały się królewskie składy drewna, bo tutaj ta okolica, można powiedzieć, drewnem stała. Opowiada Andrzej Busler, wieloletni prezes Gdyńskiego Oddziału Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, całym sercem oddany Gdyni. A druga sprawa, w późniejszym czasie, w tym właśnie miejscu, plac mancowy do suszenia sieci. Mance to inaczej sieci, sprzęt służący do połowu śledzi. No i też całkiem niedaleko siedziba sołectwa gdyńskiego. W tym miejscu mieściła się karczma, w tym miejscu urzędował gdyński sołtys. I też tutaj warto obalić parę mitów. Często słyszymy z ust różnego typu dziennikarzy, pseudobadaczy dziejów Gdyni, rybacka wieś Gdynia. To określenie ma mało wspólnego z rzeczywistością. Tak naprawdę Gdynia była wsią gbórską, bardziej gbórską niż rybacką. Natomiast dosłownie 100 metrów od tego miejsca, w którym jesteśmy, dzisiaj to jest Gdynia, ale jeszcze kilkadziesiąt lat temu były to Oksywskie Piaski, które należały do Oksywia, do wsi o wiele większej od Gdyni, o wiele bogatszej. Przed wojną, według badań, w tamtym miejscu mieszkało około 180 członków rodzin rybackich. Przed wojną zabudowa nowoczesnymi kamienicami, taka charakterystyczna najbardziej to kamienica rodziny Szejbów, w ostatnim czasie pięknie odnowiona. No i też z tą kamienicą bardzo fajna historia, legenda związana z właścicielami tej kamienicy, czyli z Jakubem i z Elżbietą Szejbę. Według tej historii Jakub wędrował za ocean, do Stanów Zjednoczonych. Pojechał tam, udał się tam, żeby zarobić na życie. Wrócił z całkiem dużym majątkiem i w 28 roku powstała właśnie ta kamienica na ziemi rodziny Szejbów. I tutaj jak powstawał projekt, to wedle tej legendy Elżbieta Szejbę, czyli jego małżonka, zażyczyła sobie, żeby powstała taka nadbudówka. On już praktycznie nie musiał rybaczyć, ale wypływał w morze ze swoją rodziną. No i życzenie było właśnie Elżbiety, żeby ona widziała, jak ten mąż wraca z morza. I w 28 roku, jak ta kamienica stanęła, to był jeden z najwyższych budynków w Śródmieściu, nazywany żartobliwie drapaczem chmur. Gdynia, to praktycznie ona tak trochę powstała w opozycji do Gdańska. To jest cała historia. Celnicy, którzy nie chcieli w czasie wojny polsko-bolszewickiej od broni przeprowadzić dla nas. Gdańsk, cegła. Kojarzy się z Niemcami. A jak powstawała Gdynia, lato 20, no to było polskie miasto. Czyli trochę jakby, może nie na przekór, ale to miało być inne miasto. I te białe fasady, często z piaskowca, ciężkie dosyć do utrzymania w dobrym stanie, niestety. To była Gdynia. To było białe miasto, tak się mówiło. Jak szłaś 10 lutego, to faktycznie ta biel biła wręcz. Żadnych ceglanek praktycznie tutaj nie było, takich nowych zabudowań, nic z cegły. Zobacz, jakim rozmachem w 20 latach projektowane. Zobacz szerokość tej ulicy, ilość powietrza, tlenu. To miała Gdynia. Kapitalnie projektowana. Nie na chwilę, tylko na lata, całe dziesięciolecia. Są jeszcze do dzisiaj takie rezerwy, jeżeli chodzi, widzisz, nie ma ścisku. Jak się obrócisz tutaj, to masz powietrze, masz przestrzeń. Zupełnie inne projektowanie niż dzisiaj, gdzie deweloperzy po prostu każdy skrawek wydrą. Po odzyskaniu przez Polskę dostępu do morza, ale bez możliwości korzystania z portu w Gdańsku, koniecznością stało się wybudowanie nowego portu morskiego. Po rozważeniu wielu kandydatur, ostateczny wybór padł na obszar Zatoki Puckiej, położony pomiędzy Oksywiem a Kamienną Górą, zwany przez Kaszubów Bożą Zatoką. Port gdyński, nasze okno na świat, otworzyło drogę wielu Kaszubom i Polakom. Wraz z portem powstawało nowoczesne miasto, które dziś prężnie się rozwija i jest małą ojczyzną Kaszubów i wielu przybyszów z całej Polski i ze świata.